Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bonnai goittó zaiyóre koum dhufi zargói de híyan kiyé zane tou goré, kiyé nozane nobuzí goré, kiyé foicár lalsíye goré, ar kiyé foicá diyóre gorába, ar kiyé yíanoré bizinis hísabe estemal goré. Átottú dec zargói de cis yíanoré kiyé kiyal nogoré. Goré. Cóitane cóitan bonibar bout agottí fonná foranor mazé te lob faiyé bóli. Eén uggúa elóm ola aibó, híba cóitan óibo, tattú baré elómdar no táibo. Cóitane agottí lota lob fail de. Ab foróinna ze asé híte anfora wale uare gumra banai. Ítar hotá fúnedde yián ót fai. Uitare mari diyé cóçaro. Aijja só noiya ekkán hando bairé kemor mazé añár fuare maijjé. Ezzone guzoror deri, añár fuare alekine loizaiyóre maijjé, dóijje, haitté, sóiya baziya, hondila gorí maillo diya. Boro báiye aré ki hoór, ki ekkán hoiló de, aññí fuain dhoóñr goijjí de. Beçi mori giyé de 20 bosóror, fuain dhoóñr goijjí de, bicí duk gorí. Bekkíne zar fuare mare tattú héen lage. Zar fuare mare, zar fuare cásti de, zar fua nuksan há, ítattú héen lage. Te íbar muúnti asé de manúic híine gora báiye né náki íbaye nize kúde hoiyé, alekine añár fuare dóri loizaiyóre keéngorí maillo ya en hoódde. Allaye zane, mogor híbaye hoiyé ya hotá ekkán. Endilla tozurub bout hotá. Endilla bout hotá. Ónora íballa hárami goríyoré héndilla hotá honó hoóidde héen no, ar híballa nuksan ó fane no hoóidde héen no. Ekkán endilla bicí soler en hoitó saidde, híyan ziyán íbar uore honó ekkán dase thíkai goríyoré zorurot no híyan. Fiça háile ítare fua háiye maille uitare maijje añárattú ki? Bade no ekkán cis soler de yían. Fúni sói. Ó Allah, mor fuabáre alikine loi zaiyóre bait zaikattú no raké, ó Allah, siyór fua. Ma sára keéngorí fuain baillon de goi, uggúa beçi no angorot. Alikine fuain de loi zaiyóre mor fuare kessú no raké, sósto gorí bóle, ar kessú gorí no faribó. Ó baze ókkol, tuáñra mor fuare zendilla gorá foré, endilla gorá foré, giya goró na Allah. Kessú giya goró no faré Allah, matá tatá tá giya goró bóle. Ó Allah, tuáñra mor bisar gorí no Allah. Bidiyó dura. Ze tuille íte ekka haitté taitté enottú zendilla zattaran tuille eriya. Mor ekka bisar gorí don Allah, íbar fuare maijjé de talla íbattú yián gom nolar. Añára yián ki nogoir. Honikiyór fuare maille bicí duk fuain fala. Aró besara hoódde aññí uggúa biya edde nogorí. Bicí dase deriyór. Aññí uggúa en edde nogorí en hoór. Borna ói, yián hás ói. Biya nogorí fuain falon hoódin bicí tokolif buliyóre mehsús gorá za. Híbattú duk lager. Lekin kiyólla maijjé de wajá yián íbaye tuli no anó. Añár fuain ín goijjé de, tálla añár fuare maijjé de. Ar buzurgó uggúare hone maribó? Einle hoór maincé Molla Abdullah sábore mari felaiyé de no né? En hoór. Molla Abdullah sábe ziín goijjé híin, oinno honikiye no goré de Arkanor zobinor uore hétalla. Toi óite fare íbaye kosúr goijjé, mogor añárattú yó kosúr goijjé fán lage. Noóte dekí Allaye deikké, kiyá? Híbar guzori giyói de Mezanfuror modorasár hálot tanoré zodi buzíyoré sailé, ene, tóile íbar gán no. Héndilla aró cót cót buzurgó sáb ókkol asé dé, Arkanor zobinor uore híinde roói giyói. Aró héndilla juan fuain aró bicí asé, hítararé táikke de no né. Hítararé kiccú no goré de no né. Hítare ká goijjé, honó gorbór asé bútore. E háte tali no fúçe, yián loi zaiyóre yián ma mara gói fore. Yá, tali fúçiti. Toi aró zone hoór, añár uggúa gura nabaleikka fuaré maijjé. Guli maijjé, no more de. Kende? Guli maijjé, no more de. Tóile endila hotá ókkol beci uçí aiyér. Hotá iín tuli aner, kiyólla aner? Ar nabaleikka fua ibare kiyá, ibare yó kiyá mailló? Óite, óile eri, añára to honó no dekír, maincé WhatsApp or zoriya hotá iín uçí aiyér, híyanoré ekkán báfi. Nabaleikka fua híbare yó kiyólla mailló? Ibá dhoóñr óiye. Ibá yé gúca mari faribó, en gorí faribó, on gorí faribó, on gorí faribó, híba ítarallói maramari gorí faribó, maijjé. Buzilam. Nabaleikka fua ibá kiyá? Híbare yó maijjé, en horí ibare bóle guli maijjé, ibare to mari ar teng báñgi diyé dé, matá façi diyé dé, ubare bóle guli maijjé, no more, baiccé. En cída óile, 10 lak manúic kemfor mazé, 12 lak, 15 lak manúic, 10 lak zodi Ruáingga aró beci óibo, 12 lak óibo. Kiyá? Fottí mace ek zur só ek zur anda. Kiyá? Hána firi, táka firi, zettáran fare héttaran. Toi boiçá maincótte honó engorí baáre honó ham horos nái, ekkán asé dé. Toi yián goródde óile hámaká fottí góror mazé itar guále uite zargói, itar guále uite zargói, itar guále uite zargói, tóile foincá dé hámaká beci ór. 3-4 bosóror mazé 2-3-4 lak óiye. Tóile hámaká 10-12 lak Ruáingga óibo. Aró baátte ham goróinna ete 2-4 lak asé. Edún maincór bútore endilla hoggúa maincóre thíkai goríyoré, dase uitaré guli maron, uitaré baijjon, uitaré dóron, baki inoré eri di felon. Hotá asé to, cún mana no. Ar zará híin fúniyoré, emotional óiyoré, híin fúniyoré dase perecani zahér goríyoré zodi tuáñra uggúa ikká zor goi dóile ya, mane ki, no goríyum en hoódde óile tuáñr théngottún kurol marodde ham yián. Ki goródde? Tuáñr théngottún. Ham yiánor mazé dui tin dilla goríyoré báfa za. Ekkán de ki zete goréra iín bonnai goríbolla. Uitar fuaye kosúr goijjé, tabbe goijjé, burai goijjé, ze honó ekkán goijjé, hítarallói uldha maitté, ya noóile hítara uldha goijjé, noóile ítara uldha goijjé, ítar fole, ítar fole, maincólloi manúic hoijja baze. Maincólloi manúic hoijja baze. Óito baijjé, fiça diyé. Aró baijjé, guli maijjé, ziyán gorá foré yían goijjé, goijjé. Híyan aníyoré zodi uçé koumor ekkán guñça decólla ekkán ham goródde cis híyanor mazé thíkai goródde óile ya, cis híyanor dhákka maródde óile añár zeçáto báiyor fua uggúare maitte maitte ál no raké. Añára ká eçe ham gorí eçe thiañ dir añára. 10 thiañ dir, 5 thiañ dir, dec azad gorí no farir, mura bútore há hebo gorí di. Hoçé onobor thiañ diyat asé di, hoçé on no fair. En hoódde óile, diyó di híin bekar buli buzó goi. Kiyá kobul tui goródde niki? Híin fattir gilla tui kobul goródde no, no hádis Kuranor zoriya. Muúmor gín no goródde né, fisór gínor mazé burai laiggé buli héen thaijjó. Muúmor ham yían, bála hamor notija yían, bála ham zedún asé, edúnor beggúnor notija ekka fore aiyé dé. Nogotor no aiyé, deri yó aité. Hom. Aiyé dé yó hom, no aár mazé mori zagói dé beci. Toi íin óile entezar no gorí, híkka no báfi, ze foñta aiccé, hé foñta mara, añí zeçáto báiyor fua uggúare hé mara maijjé, añár báina uggúare maitté maitté, be dulur aidol dulai lodon ni, hédin lota ar no gorí dé, kiyólla gorá foré, ítara hóraf manúic. Insáf gossé na tui, insáf gor, adal gor. Lekin tui ham uán eri no dis. Zete mamela yían loi duñrer, íte uitarár loi tók dóribolla fisá cúçai, ítararé niróc gorí, íte uore uçíbolla mamela híin tuai tuaiyóre duñradde, tuledde. Kiyá? Añára ítararé, murad asé de ítararé, aijjó no aró 60 bosór fán añára ítararé bari keén hoiyúm. Añí nize hoiyúm de. Rohingya thaim dhola, aró muúntu 60 bosór zodi ítara mura bútore así héen hoó, maze maze uggúa uggúa bidiyó tule ítara bari. Kiyá? Tarár dóil aijjó foijjonto Rohingyar maiyafuain biyai de aijjó nelai uçí no fare. Aijjó no fare. Matá dahái, muk dahái, cokól dahái, hotá hoi, uniform findi, háñs findi, hotá hoi, thaime thaime, aijjó no fare. Aijjó ítara ki, Rohingya koumottí hítararé aite salan, zaite salan, goñça zattí aiyé goillé de cúkur gorí no furaibó. Mor hísabot, kiyá, endilla ar hunikiye no goré de, eto goríyore goré, goríbolla, añára, dase, Fólana paáth banaiyí, nam nodóriyana, dosána paáth banaiyí, nosána paáth banaiyí. Lekin sur gorí banai, sur gorí raite raite fúrai félai, zar zar górot tete. Bagi bonibólla kiyé nosá. Kiyá? Front paáthot, main point paáthot aiyóre, de asé ki nam hoó, kemerar muúntu 10 zon, fañs zon, 20 zon aiyóre, tarike lamba thaim ham goríbolla, kurbani dibolla, héndilla kiyé nosá. Sur gorí bazu gaar di, mukór mazé mukóc lagai, fotó mariyóre, baáre nelai di, urai di, zar zar górot tete bein óite óite. Héndilla paáth goríbolla saá de étallai, zará niki tarike murar bútore táikke buli hoiyóre, ítara mazé mazé ek mac dui mac baade baade bazu gaar di fólana gorí, dosána gorí, fotó uggúa mari, bidhiyo uggúa mariyóre di feçá, ítararé añára bari híyanolla hoói de bicí. Ítara bari. Aijjó foijjonto hítarar bodolat mazé honó uggúa manúic uçí no fare. Ar uggúa zodi paáth uçíyoré, añára ham gorí de hoói zodi itarar loi naicing goríbolla, itarar loi, itara gom né, itara gom, itara gom né, itara gom, dunúa gom né naki dunúa hóraf, añára uggúa mizan goríbolla, uggúa manúic eén goríyoré tulto uçíbolla hoói de, tuáñra eto paáth uiththó, tuáñrar paáthi hoó, fóoji hoó, fólana hoó, dosána. Nái. Azinna mocara gorí, ratiya bazu gaar di, bein óite, fuañitte óite óite, bazu kúli, zar zar górot tete bein óite óite. Héndilla paáth lof fai de hétallai, añára itararé barik hoóat tai di, itara sobse behétor. Itara ziyán gorér yían hítarar adol mozin gorér, itara gorí farer, gorér, héen hoói di. Héçe bútore tuáñr fua uggúa zodi uranot foriyóre, honómikká tabbe gorédde ítara zodi, hítararé nuksan gorédde ítararé, zará taráre nuksan goré, hítara ítararé nuksan goríbolla héçe moujud ói táikke. Tuáñr fuaye zorur taráre nuksan goijjé óibo. Noóile tuáñr fuaré súmma nam giya nogoré. Uggúa háf, híbar uddá kuittá foribó, lora foribó, tói íbaye sotor dóre de. Súmma na nogoríbo noóile. Óto aijja bósi dongor mazé. Furuncong muruncong e ósur mazé zedún asé eriya. Gór gór 10 lak, tottí Saudi Arob hozon asé. Ín pure hotá hoóidde, zaniyóre hoóidde. Saudi Arob hozon asé dui zon, 20 lak thiañ, bicí bar aiccú mara dola gorí rakís. 20 lak. Yar age de sanda de gór dhain bañdí félaiyé. Cokto, uikká uikká de bekkúa, danor sanda óite, góror sanda óite, military, de asé, e bagi sanda óite, zar zar sanda tete tuler. Yar baade uggúa aiyé hén lodde. Tottí gó Saudi Arob dui zon asé, tor fuaye diya di beçá, tor fuaye bóle, uitarare thiañ der. Tuáñrar musolman paáth uggúa asé de, ítarare thiañ der, añárar gín angói. Ene, Busidongot, Rasidongot mazé iín gorédde. Tui 10 lak, 20 lak di faror ítarare no. Honó bonnai gorí no faror balla billa. Eé? Honó bonnai gorí no faror. Hoto manúic loi zaiyóre házai félaiyé dé, guli maijjé dé, tozza tozza gorí félaiyé dé. Nam udda dóri no faror. Kiyólla, tui hoói faros háilla, ítarar nam dóijjot dóile, tor guccí thiyaré háliya loi zaiyóre sóori dibo de yían, trailerot. Mane, gudamot sóori gorá faibo de yían, tui ót fais. Tóile ítarar nam udda no dóro. Dóro, dahar, ó bazi ókkol, soiya, añár fuabare enguri maillo diya, dóillo diya, tóillo diya, atta fañs atta fua ibare héçe hamot kán ó di beços. Hín añár hotá hoóidde, ar zonoré thíkai goríbolla no. Uggúa fua, tottí háñttu asé, háñttu fucá hamai hamot diyós, dec hone sólibo? Decór ham hone goríbo? Ítara no gorédde né? Gorédde ítarar fúti za. Zará no gorér, gorédde ítarar fúti za. Hotá héndilla de. Nizeyó no goríbi, ar zonoréo goittó no dibi. Íte ká uore zargói buli hoiyóre, sibi dóribi, thani dóribi. Kamiyabot honódin zai no faribi. Ei bornamij program ibá zibá soler, añár natire maijjé, añár fuare maijjé, añár báiyore maijjé, añár zeçato báiyor fuare maijjé. Eén hoiyóre ziín tui e hatthiya, tor hórat, zakator, tor fuaindor sissadda, mane tui 500 hamai faille, ek mac tui fottí din 500, 1000 thiañ hamai faror, ek mac miliyóre 10 thiañ dor, 20 thiañ dor, 50 thiañ dor, tui 15,000 thiañ tor Allaye diyé mace, hossá bissá haçiyóre 20,000 thiañ gór golaiyós. E 20,000 thiañ sizzot dattí tui 200 thiañ nelaiyóre taráre diyós. Híinor thana maitte maitte tui ar Allaye tor kolofore hótom gorí felaiyé, tui ar nodis, en hoddé. Allaye tui hoói no faredde, tor gín tui, Tor gín tore de asé, giya gorí félaiye de yían. E 203 uddá tui há en hoiyóre, Allaye tore de asé hín uddá rakí diyé de. Hín uddá tui há. Allar rastat hoóñtte dór. Hoijja fozzát bazá félaile mottor hín uddá tui foóñt de no né. Kiyá dec hondin azad ó hono, hondin maincé insáf fa, hínor hono, ó de asé alamot uddá nai. Ene, to Allar rastat mazé thiañ diya tor hoddé yián cis. Etálla tui uggúa zu faiyós dua. Zattú ze 2 4 10 thiañ, 20 thiañ, sis sodda, horas, zakat, fiyas, uggúa sigaretor bandir foicá hín di. Toi híte zu faiyé dé ki añí zeçá tabar fua uggúare bóle maitte maitte dul zuçaiyí. Añára kiyólla eçe thiañ didde summana. Nizor aila uddá, family uddá sómali raái no fari enkor. Family engori sómali raibí, tor zara tor báiyor fua íte fulicor gáñthit no zais, fulicor loi hotá no hoóis, fulicor loi dola no hoóis, fulicor loi ore has karbar no goris. Goré. Ze yián mana goré, yián bec goré, tui ítar dul no ura, hare uraibó? Há, Rohingya koumor silsilar mazé golot beci aiyér de, furan giyói de zomanat eri. Giyói de zomanar mazé golot beci. So, hunikiye bou dóri niyói, hunikiye power faile sairgua mazé sóba gorí félaiye biya, hunikiye de asé power faile gorib gonda sesai félaiye. Iín Rohingya koumor silsilar mazé asé. Bec kom no de no or. Hunikiye óite fare héndilar mazé yó óiye. Hunikiye óite fare héndilar mazé yó nuksan háiye. Kiyá power faiyé, agor mamala ekkán accíl, yían loiyóre íte power yían estemal goríyóre uitar dul uçáiye, del mari félaiye, mari addí mari félaiye. Kiyá zimmadari no buzé? Íte loiyé de ekkán óile power, tare diyé de ekkán óile íte estemal goijjé de arekkánot. Kiyá Rohingya koumor silsilar mazé cis íba asé. Aijja cis híinolla bóliyoré tuñí 10 thiañ, 7 thiañ, 5 thiañ, 2 thiañ, ziíne hát gana modot goríballai, tuñí uggúa fikir age goijjó, óite fare age 200, 300 thiañ goijjó, tuáñre Allah 20,000 thiañ diyé, maicce 10,000 thiañ diyé, kintu 500 thiañ diyé, 200 thiañ diyé. Híin bon goríballai tuñí zu tuáñr dua, zeçá to báir, moto báir, báina uggúare de asé, engorí maijjé bóle, añára faijja fua uggúare bóli, tuñí híin bon goríballai. Bon goijjé de iín, tuñí furan dinoré dekó dua, 2 bosór fán dilam, 200 thiañ dóri dile bosóre 2400 thiañ, 300 thiañ dóri dile 3600 thiañ, eé? Aijja 4 bosór óiya, tóile 27,000 thiañ dilam, honó faida no bái. Tui 27,000 thiañ deódde, toré Allaye 27 lak thiañ diyé de, iín tui diyódde, sis soddar thiañ, horas, zokat, sodka, dono, sodda. Musibotor bola musibot no óibolla tottí héndilla diyódde, éilla hodún thiañ. Híinor kúñça dite dite Allaye toré iín to bon gorí félai bái za. Hók, duñredde héndilla ekkán cis. Hétolla basi táko, sodeka goró, estekbar foró. Sodeka goró, estekbar foró. Allaye kobul goré fán. Ar zone hoóine ar fán. Sodeka yián. Fuaré kiyólla maijjé dé, dóijje dé, tor fua gom ne hóraf, tui adel gor, bisar gor. Tui bisar goríyoré tottú zodi zara borabor iman táile, hé iman nalloi bisar goríyoré duniyai ma declare gorí dé. Worna héndilla zar zar bisar tete nogoródde óile, zar fuaindór bisar tete nogoródde óile, decor hotá dure félo. Walla, asé de yáttu bottorot foóñsim be añára. Bura halotot foóñsim be. Allah beggúnoré basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.